Witam wszystkich, witam was fest pięknie, witam w Szlagierach i Wicach, witam z pięknych wnętrz restauracji Baśniowa w Gaszowicach. Witam mikołajowo, bo dziś 6 grudnia Mikołaj, no też będziemy mieli taki trochę specjalne wydanie naszego programu, ale oczywiście będą szlagiery, będzie muzyka, będą wice, no i się też coś dobrego mikołajowego uważymy. Na pewno coś dobrego już tam rychtuje Ewa z firmy Berger. Zaglądamy na pieśniczka i zaroski do niej leca. Ganz fest auf der Haut, als würdest du bei mir sein. Ist sie so schlimm wie die Entfernung? Nur du allein kannst mich verstehen. Komm, pack deine Koffer ein, schon morgen kannst bei mir sein. Nie mehr will ich ohne dich sein, my love. Nie mehr auseinandergehen. Bleib hier, bis die Welt ganz untergeht. Bleib hier, lass uns nie aus den Augen verlieren. Ich dachte, ich hab dich verloren, doch du stehst gerade vor mir. Es ist wie ein Traum, doch ich glaube es kaum. Heute sehe ich die Sonne, doch gestern war ewige Nacht. Es blühen wieder die Bäume, das Leben fängt es an. Nie mehr will ich ohne dich sein, my love. Nie mehr auseinandergehen. Bleib hier, bis die Welt ganz untergeht. Bleib hier, lass uns nie aus den Augen verlieren. Ich hab dich so vermisst. Mein Herz war doch bei dir. Nur zu zweit, ganz allein wie die Ewigkeit. Nie mehr will ich ohne dich sein, my love. Nie mehr auseinandergehen. Bleib hier, bis die Welt ganz untergeht. Bleib hier, lass uns nie aus den Augen verlieren. Kaj tym pierun zaś przyjdzie na gotowy. Nic, zaczyna sama program. Dzisiaj robimy krup dogi. Coś innego niż zawsze. Nie mylić z hot dogiem. Już leca, już żech jest. No Kajś ty był. Ach, kajżech był, no słuchaj, przy tym wszystkim, wiesz, dzisiaj Mikołaj, trafił jak świętego Mikołaja, zostawił mi geszynki do dziecków. Do dziecków. I oto musiał, wiesz, jeszcze wszystko fajnie popakować, takie szlajfki, że fajne dał. No i wiesz, zaglądam na zegarek, pierucha Kandego już po 6, już zaś się trzeba brać, no i że Wartko przyleciał. Witam was wszystkich fest pięknie. No Ewa was już powitała i widzę, że już coś rychtujesz. Co to, krup dogi rychtujesz? Krup dogi, ja. Czyli bułka francusko, krupniok i do tego sos czosnkowy własnej roboty, jogurt naturalny, majonez i czosnek, sól i pieprz. Czyli idzie powiedzieć, że to jest taki rychtyk śląski krupniok. Ja.
Richtig fajnie. Śląski krupniok. Możesz pomieszać mi te krupnioki? Ja już Ci zamieszał wszystko, Ci dziążko zrobię, wartko, wiesz, żeby Ci się to tu nie spolyło. Fajne krupnioki. Widzisz, zamiast dzieckom dawać byle co, jakiegoś hot doga z budki, to się im coś takiego przyrychtuje. Ja, a dzieci jak w takiej bułce to wszystko zjedzą, wiesz? Ja. Obracasz to? Obrócimy z tego grilla. Już te krupnioki to Ci już prawie dochodzą, nie? Ja, one już są fajne, no. Zaraz ich będziemy pakować. Ewa, wiesz co, bo za chwilę się te krupnioki przypolą. Nie wiem, będziemy to już rychtować. Ja, to dowomy to, a ty zaleź mi wartko po talerz. Leca po ten talerz. Obejrzyj, już masz talerz, się też na co przyjdą, nie? Ja, pierwsze lejemy trochę tego sosu. A potem do bólu krupnioka. Takie krupdogi czasami też mamy na otwarciach sklepów do poczęstunku, do klientów. Widzisz, ale jakby kto akurat prawie nie trafił na otwarcie, to się może w domu wartko przyrychtować. Tak jest. Rychtyk to będzie dobre, wiesz? Rychtyk dobry, ja. Ja. My zaglądamy na pieśniczka i lecimy dalej z mikołajowym wydaniem szlagierów i wiców. My Ślązoki wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam ostało. To jedyny hajmatowy śpiew. To je jo, taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak ten szpec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu ostało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on, taki śląski szpec. On to, czego nie ma już żaden. On ma swój rychty gryfny kształt. Piwo lubi i rychtyk je młody. Ślązok super i po prostu je wow. Jowom zagrom muzycznych stokąsków. Taki piękny jak krepel, że je. I zaśpiewom rychtyk po śląsku. O hajmacie, posłuchajcie mnie. My Ślązoki wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam ostało. To je ten hajmatowy śpiew. To je jo, taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak ten szpec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu ostało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on, taki śląski szpec. Co schajmatuje, no i lepsze, bo schajmatuje. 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 Tukej mamy czego żaden już mimo. I gorole ciągną sam sztyc. Bez brynica cisną na przymo. Co by z nami we hajmacie być? A te dziołchy to byś mógł widzieć. I wyskierne i tak gryfne są. Każdy chciałby przy nich posiedzieć. Kiej nie wierzysz, to pójdź sam ku nom. Są już z nami nasi goście Andy i Lucia. Witam was fest pięknie. Wyście są zespołem, który
ponad 6 lat temu otwierał lista szlagierów po śląsku, bo wyście byli... Idzie tak powiedzieć. Ja. Jak? Pierwsza pieśniczka w pierwszym wydaniu listy szlagierów po śląsku, a było to 1 czerwca 2009 roku. Wyście tam gościli ze swoją pieśniczką Chcę pokazać wam Heimat. Właśnie. I muszę wam powiedzieć, że już dość dużo razy, że was chciał zaprosić, no ale wy nie mieszkacie sam na Śląsku, no toż musicie zawsze przyjechać, jakoś się tak nigdy nie składało. No i tak to następny raz, no i w końcu w Mikołaja ten następny raz trafił. No, ale Fajniejsze, co może być, nie? Właśnie. Jak to się zaczło, żeście zaczęli grać? Znaczy to się już dawno zaczęło. No właśnie, Bardzo to dawno. trzeba powiedzieć, że dawno, bo wyście są zespołem, który naprawdę długo już koncertuje. No, z koncertami powiedzmy może 18 lat temu tak oficjalnie wydawaliśmy na początku niemieckie szlagiery i potem kiedyś tam, nie wiem, który to był dokładnie teraz rok, bo... Przestałeś liczyć, nie? Ten Nie, czas. tego sobie nie pakuję sobie to tam gdzieś do jakichś komórek i no wiem, że nagraliśmy wtedy płyta po śląsku, o parę utworów po śląsku, no i nie wiedzieliśmy, co tu zrobić za tekst i tak wyszło właśnie z tym Heimatem. No i jakoś ten Heimat tak klapnął i to zaczęło się od tego wszystko, że my zmienili wtedy styl muzyki. Idzie Praktycznie. powiedzieć, no. Chcę pokazać wam Heimat, to był wasz pierwszy taki śląski szlagier. Ja se sprawdził, według mnie to było w 2006 albo 2007 roku, czyli już trochę czasu minęło. Ja. Chcę pokazać wam Heimat, wasz pierwszy szlagier. U nas na liście szlagierów w propozycjach, jako pierwsza propozycja, potem długo na naszych pierwszych miejscach, bo to niekoniecznie było pierwsze miejsce, ale powiedzmy w czołówce podsumowania się utrzymywał. Ja myślę, że się teraz obejrzymy ta pieśniczka, ten szlagier. No, pora lot już mo, ale Bardzo chętnie. cieszy oko. Witaj kochany, kaj byłeś przez tak długi czas. Witaj kochano, ja tęsknia za tobą od lat. Przyjechał żeś do nas, bo tęsknisz za tym, coś miał. Przyjechał żech do nas, bo tu jest mój rodzinny dom. Chcę pokazać wam Heimat, tam kraj żech żył. Na pięknym Śląsku moje korzenia są. Nie umiem zapomnieć tych pięknych chwil. Te wszystkie wspomnienia nie odbierze mi nikt. Pamiętasz ten dzień, kaj spotkałeś mnie pierwszy raz? To było za grubą na hołdzie w upalny dzień. My grali skokanka, a tyś przyglądał mi się. Tyś była ta najgryfniejsza z tych wszystkich trzech. Chcę pokazać wam Heimat, tam kraj żech żył. Na pięknym Śląsku moje korzenia są. Nie umiem zapomnieć tych pięknych chwil. Te wszystkie wspomnienia nie odbierze mi nikt. Czy lato, czy zima, czy deszcz, albo mróz. My wszyscy trzymali do kupy tak jak musi być. Tyś przyniósł gitara i grałeś mi śpiewki sprzed lat. Te piwo ja bola wspominać wyda 100 lat. Chcę pokazać wam Heimat, tam
Chcę pokazać wam Heimat. Cni się wam czasem za tym Heimatem, bo wy mieszkacie w Niemcach. Nie, no na pewno. Zawsze wiesz, pozostaje te miejsce, jak się urodziłeś, się czujesz tak bardziej u siebie, chociaż jesteśmy już wiesz, 28 lat w Niemczech. Większość, nie? Większość tego, co my tutaj Więcej czasu spotkali. niż żyjemy. Są w Niemczech, ale jednak jak się przyjeżdża tutaj, jakoś się tak czuje trochę inaczej, nie? Tak bardziej swojsko. Ale ja bym nawet powiedziała, że nie jak się przyjeżdża, w ogóle tego nie wygonisz, to jest w sercu, to jest od małego dziecka, tak w człowieku, że tego nie da się zmienić, nie? I ten Heimat, żeście pokazali tą pieśniczką. Muszę powiedzieć, że ta pieśniczka się cieszy też popularnością poza Śląskiem. Jednak ludzie, chociaż nie są ze Śląska, mieszkają kaj indziej, ale wiedzą, że do nas ta nasza mała ojczyzna, ten Heimat jest ważny. No bo to się kojarzy przede wszystkim, mi się wydaje, ludziom tym, którzy mieszkają właśnie za granicami kraju. Nie? Ktoś to wtedy zrozumie, nie? Jak Bo to jest. do dzisiaj obłędnie kaj nie występujemy. My w tym czasie już przeszło 120 naszych własnych utworów, a jednak ten Heimat jest najbardziej znany i z tym nas jakoś tam przyjdzie kojarzą. Nie? Ja. Czesi na to tak pięknie go dają, zresztą u nas też tak starkie dały domowina, nie? Tam kaj człowiek mieszka, kaj się urodził, kaj wie, co kaj jest i czemu. Taki jest ten Heimat. Ale następna wasza pieśniczka też jest piękno i opowiada o ważnych rzeczach. Na zawsze ty i ja. To też właśnie była jedna z bardzo takich fajnych piosenek. Idzie powiedzieć, te nasze pierwsze płyty to w ogóle były fajne piosenki, nie? I to też takie przeżycia są, słowa są z życia wzięte, także... Przede wszystkim większość piosenek idzie Miłosnych na zawsze. Ja mamy siebie, będę z tobą. Ja już nie ma wszystkich nawet wyliczyć. Nie? Kochamy się i... A pamiętacie, kaj żeście kręcili ten teledysk? To było u nas w sumie krótko za domem, mam taki park i to w takim parku my to kręcili, muszę powiedzieć, też na szybko, bo wtedy były potrzebowane teledyski i było ich mało i my się starali jak najszybciej, jak najwięcej tego ponakręcać. Dobra, w dzisiejszych czasach się trochę pozmieniało, już teraz technicznie i tak dalej, ale... W Wuppertalu my to kręcili u nas. To jest w sumie taki park, tradycja w Wuppertalu, Hart się nazywał, no i to naprawdę zawsze wspomnienia zostaną, nie? To jest ciekawe, bo już co najmniej kilka zespołów, kilka osób mi powiedziało, że nakręcili teledysk wartko, szybko, bo na przykład, nie wiem, coś nie wypaliło, nie udało się, trzeba było pozmieniać, więc wartko to szło i się okazało po tym, że to jest teledysk. Że to jest prawie to, nie? Że to jest prawie to. Że to jest prawie to. Godali my się przygotowywali do czegoś zupełnie innego. Po tym to nie wypaliło, zrobiliśmy wartko, bo trzeba było już robić, bo już było wszystko narechtowane. No i się okazało, że wypaliło. No u nas w sumie też tak było, można powiedzieć. No, czy z Heimatem, czy na zawsze, tak czy jest. ty i ja. Przy każdym prawie kręceniu. Czy Kajmo Szlip, tam jest twój dom, to jest też na przykład, nie? No to na zawsze ty i ja, no to na zawsze Andy i Lucia. W sercu mam dobrze, wiesz, naszą miłość, bo od zawsze Ciebie znam. Dla mnie będziesz tylko Ty, jak gwiazda na niebie. Wybrałam Ciebie spośród stu. Jesteś księciem z mojego snu. Bądź zawsze, bądź przy mnie, blisko tu. Wystarczy nam ta miłość, nie chcemy więcej. Choć mija czas, trzymamy się za ręce. Wystarczy nam.
dobrze wiesz, oddam skarby świata za serduszko Twe. Lecą lata, Ty i ja, wpatrzeni wciąż w siebie. Tylko dla Ciebie pragnę żyć, sen na jawie cudowny śnić, na zawsze przy Tobie chcę już być. Wystarczy nam ta miłość, nie chcemy więcej. Choć mija czas, trzymamy się za ręce. Wystarczy nam, że razem jesteśmy tyle lat. Wierzymy w siebie na zawsze, Ty i ja. Wystarczy nam ta miłość, nie chcemy więcej. Choć mija czas, trzymamy się za ręce. Wystarczy nam, że razem jesteśmy tyle lat. Wierzymy w siebie na zawsze, Ty i ja. Na zawsze Ty i ja, Andy i Lucia. Piękno pieśniczka, piękny teledysk, ale teraz obejrzymy coś, co jest troszkę inne, w troszkę inkszym stylu. No bo co, godocie, że dom to jednak jest tam, kaj jest ten chleb. Tam Właśnie. I o tym też nasza piosenka mówi następno, nie? Że kajmosz chleb, tam jest Twój dom, bo niestety z tym się to kojarzy. W dzisiejszych czasach ludzie w różne strony jeżdżą za tym chlebem i jakoś trzeba sobie radzić, nie? No i tam kaj ten chleb jest, tam jest ten Twój dom w sumie. Nie? My też daleko pojechali, ale tak jak powiedziałeś, heimat jest heimat i zawsze się będzie wracać do tego, nie? Ja się człowiek przypomni, kiedy się jechało 5-10 kilometrów kaś, nie? Na jakieś granie, czy na jakiś koncert, a teraz trzeba jeździć obojętnie, czy to jest Holandia, Belgia. Po świecie. Po całym świecie, nie? A często przyjeżdżacie na Śląsk? Znaczy tak z reguły są zawsze 5, 6, 7, 8 razy Do roku. do roku są na koncertach gdzieś tutaj, nie? Przede wszystkim, chociaż nie tylko na Śląsku. No i ponoć ten chleb u nas jest lepszy jak ten niemiecki. To zawsze my Jak są jeszcze te powiedzieli. piekarnie, te stare takie, to na pewno. A wiem, że tam, gdzie są w Rokietnicy u naszych znajomych, pozdrawiamy bardzo serdecznie Marka i Grażyny, tam jest taka stara piekarnia i tam jeszcze pieką ten taki richtig, normalny chleb, tak się powinno. Nie? I Jak jadziemy smakuje. do domu, to go bierzemy ze sobą z Zawsze powrotem. porównuję te bułki, bo te bułki są richtig takie wielkie jeszcze, Ja. nie to jak... Jak w Niemcach mały chleb. To już mi druga osoba godo, że chleb u nas jest bardzo dobry. Nawet, że słyszał o takim przypadku, że pojechał stąd chłop do Warszawy, do roboty i jak inną ma okazja, to dzwoni do rodziny, żeby mu z Rybnika, z piekarni Chleb. zapakowali chleb, wysłali i na drugi dzień on go ma. No Ja, bo to jest, też w tak dzisiejszych czasach to jest Mogę rarytas, sobie wyobrazić, nie? no. Chleb jest Takie rzeczy, nie? rarytas. Mhm. No to my się tak pięknie pogadali o tym chlebie, to teraz będziemy zaglądać, co żeście to w tym teledysku wyczarowali. Tyle lot, jak Czech wyjechał, już kaj indziej miejsce mo. Nie wiem, kiedy mi ten czas przeleciał, nie wiem co.
zawsze serca nam już pękły na pół. Tam heimat, a tu mamy dom. Już tak jest, uwierz no, kaj możemy, tam jest twój dom. Nasz świat no, wiele stron, kaj możemy, tam jest twój dom. Bo tak jest, uwierz no, kaj możemy, tam jest twój dom. Uwierz no, kaj możemy, tam jest twój dom. Już tak jest, uwierz no, kaj możemy, tam jest twój dom. Nasz świat no, wiele stron, kaj możemy, tam jest twój dom. Bo tak jest, uwierz no, kaj możemy, tam jest twój dom. Uwierz no, kaj możemy, tam jest twój dom. Uwierz no, kaj możemy, tam jest twój dom. Zaglądam na ta wasza płyta, muszę powiedzieć, że jest bardzo fajno. Oczywiście muszę powiedzieć widzom, że te płyty będą też nagrodami w liście szlagierów po Śląsku. Pamiętajcie, że każda sobota mamy konkurs. Jakby się komu nie udało wygrać, to niech się nie staro, bo płyta oczywiście będzie mógł kupić u nas w sklepiku internetowym na stronie www.listaszlagierów.pl albo w normalnym sklepie w Szkolaku w Rybniku przy ulicy Kościelnej 5. Tam w Szkolaku na Kościelnej wielki srogi sztant ze śląskimi szlagierami. Tam ponad 100 płyt. Ta płyta też tam oczywiście już jest. Możecie się po nią przyjść, a jak kto nimo po drodze, to niech dzwoni, niech do nas dzwoni zamawiać szlagiery, płyty, ta płyta też. Numer 789 099 111, 789 099 111. Czekamy na wasze telefony i zaglądam na ta płyta. Tu jest piękna pieśniczka też o miłości. No tak jak my już powiedzieli, wszystko o miłości, nasza miłość. No to zaglądamy na pieśniczka Nasza miłość. Wciąż zaczynam wszystko co dzień. Znów od nowa uczę się żyć. Pytam siebie sam, czy lepiej mieć, czy lepiej być. Na złamanie karków na świat ludzie biegną i pędzi czas, ale z nami jest uczucie, które chroni nas. Nasza miłość nigdy się nie zmieni, wciąż piękna i młoda. Ciągle mamy siebie i marzenia, wciąż
tak fajnie tutaj Godosz, ta pieśniczka, właśnie ta pieśniczka my kręcili w Gliwicach, to tak mniej więcej było 5 lat temu. O takim czasie też właśnie my przylecieli specjalnie, żeby to nakręcić, nie? I spędziliśmy miły czas. Przypomniały się takie czasy, jak mogliśmy się na rynku kupić taki brecel ze solą, nie? To jest moje też takie najfajniejsze wspomnienie. A Gliwice to jest takie miejsce, co my się tam właśnie spotkali pierwszy raz w dyskotece jeszcze tam w Warku, na rynku, także to taki sentyment do Gliwic, można tylko powiedzieć. To przez to, żeście ta pieśniczka Nie, właśnie to był w Gliwicach taki może cufal, nakręcili. ale to się tak fajnie złożyło się, nie? To pięknie się skłodo. No większość właśnie waszych pieśniczek to są nastrojowe o miłości, o wspominkach. Zawsze macie taki nastrój wspominkowy? Nie zawsze, tak jak u każdego, ale jakoś, no nie wiem, dzięki może też Edkowi pozdrawiamy Cię, jakoś pisze nam takie właśnie rzeczy, że musimy się kochać cały czas na tej scenie. Nie, też i to takiego czegoś po prostu nie da się einfach napisać, nie? To trzeba też umieć przekazać. Albo ktoś musi być już jakimś dobrym aktorem, żeby takie coś umieć dobrze sprzedać. Tak bym powiedziała. No to z tej płyty, bo ta pieśniczka otwiera, ta płyta, to jest płyta The Best Of, czyli te wasze najlepsze pieśniczki. Iwica tu też pieśniczka numer 10, bo mamy siebie. Też o miłości. Zaś same za siebie świadczy, że też o miłości, nie? No to zaglądamy na ta piękna pieśniczka, bo mamy siebie. Wydaje się to niemożliwe, a przecież to już tyle pięknych lat. I każde słowo tak prawdziwe buduje między nami cudny świat. Co jutro będzie, tego nie wiem. Zagadką jest kolejny dzień. Wiem tylko, że dziś mamy siebie. Dziś tylko to na pewno jest. To, co na zawsze między nami dodaje wiary w lepszy czas. Choć czasem ciężko jest chwilami, idziemy dalej, bo mamy nas. Bo w naszych sercach ciągle ogień.
Wyście ta pieśniczka kręcili kaj w Pradze. W Pradze. To jest Pradze na była. Pradze kręcone. Ja. Toście tych daleko zajechali. Tu Wuppertal, tu Śląsk, tu Po Praga. całym świecie. Po całym świecie. Ja. Ale wiem, że no na dniach będzie wasz nowy teledysk i też z tej płyty Tam jest mój Heimat. To też Tam jest mój Heimat, to jest taki właśnie w sumie promujący utwór tej płyty Best Of, bo na niej jest 20 kawałków, w tym 3 nowe. I zapraszam do słuchania, bo naprawdę jest to fajny numer, jak ktoś lubi do serca taki, co właśnie ty wspominał o tym Heimacie, o tych fajnych domach z cegły czerwonej i tak dalej. Więcej nie powiem na ten temat. Ale może być, że słuchacze albo fani będą to mylić z tym starym Heimatem, nie? To Już może... Zdarzało, że ci to już pierwsi mają tę płytę i myślę, znasz Heimat, nie, na tym, Ja. ale to jest taki nowy Heimat, tu jest mój Heimat, tam jest No mój to jak ta pieśniczka będzie, a wiem, że będzie za pora dni, to zaraz ją do nas posyłajcie na lista szlagierów. Na pewno ją wciepniemy, no i liczę, że będzie wysoko. No, liczymy na was. Ja liczymy. Czekamy na waszą pieśniczka, czekamy aż zaś przyjedziecie. No, nasz program co prawda dobiegł pomału końca, chociaż jeszcze będą geszynki, jeszcze będzie niespodzianka, no bo w końcu dzisiaj Mikołaj. Dzięki, żeście przyjechali, myślę, że nas jeszcze odwiedzicie. Dziękujemy. Dziękujemy za zaproszenie. Życzymy przyjemnego Mikołaja. Ja, wszystkim dzieciom i Ja. nie tylko dzieciom, dużo geszynków. I wesołych świąt. No właśnie, dobrze, że godocie o dzieciach i o geszynkach. Zaglądamy na widz i zaraz idziemy po te geszynki. Chłop woził furą wągiel. Wjeżdża między familoki na placu i ryczy: wągielech przywiózł wągiel! Wągielech przywiózł wągiel! Ludzie aż okna zawierają, a ten sztyc: wągielech przywiózł wągiel! Wągielech przywiózł! W końcu ten koń nie wytrzymał, odwraca się i go do tyś przywiózł, ja? Mikołaj się zbliża, dzieci się radują, do kościoła śpieszą i tak wyśpiewują. Prawda jest, że święty Mikołaj dobry jest. Prawda jest, że święty Mikołaj dobry jest. Przyniesie nam ciastek i słodkich jabłuszek, uśmiechnie się do nas ten miły staruszek. Prawda jest, że święty Mikołaj dobry jest. Prawda jest, że święty Mikołaj dobry jest. Jakście nam tak pięknie zaśpiewały, to Mikołaj przyniósł do was geszynki. Proszę bardzo. Dziękuję. Geszynki i od Mikołaja, i od firmy Berger, a my widzimy się oczywiście jutro w liście szlagierów po śląsku. Byćcie z nami. Dzisiejszy mikołajowy program już dobiegł końca. Gościli u nas Andy i Lucia. Gościła też Amelia z Tomkiem. No i gościł święty Mikołaj. A my widzimy się bez Mikołaja, bo za tydzień w niedziela, jak zwykle o 18, o 6 na wieczór w Szlagierach i Wicach. Byćcie z nami, trzymajcie się, do zobaczenia.